Iluminado profeta, por pregonar la verdad, te cortaron la cabeza. Este pueblo que te quiere, hoy te viene a festejar, a decirte cuatro versos y también a parotear. Es la antigua tradición, es danza en nuestra tierra. Y como amamos lo nuestro, no queremos que se pierda. Estos modos que aquí ves, te rendirán pleitesía y bailarán sus bailes aprendidos día a día. Acepta este homenaje de este barrio popular, que todos los años tiene un recuerdo para San Juan. ¡Viva San Juan Bautista! Distinguida concurrencia, que otro año más nos honráis con vuestra grata presencia. Aquí estamos otra vez, reunidos en cuadrilla, para hacer el paroteado y honrar a San Juan Bautista. En tan solemne ocasión, no podría yo por menos que desear que paséis un rato alegre y ameno. Y puestos a desear, no he de olvidar mi deseo de que hayáis pasado un año de lo más suave y ligero.
Que tengáis buena salud, mucho amor y más dinero. Que todos vuestros problemas sean tan solo un recuerdo. Que hoy es día de alegría, de regocijo y de fiesta. Y por eso hay que olvidar cosas tristes y funestas. Así es que estáis invitados a compartir nuestro gozo, a presenciar este dance y a disfrutar con nosotros. A todos os saludamos y por tan grata presencia queremos daros las gracias de la forma más sincera. Y sin más que este preámbulo, puede comenzar la fiesta. ¡Calla, calla, fanfarrón! ¡Desenchad tus desvarios! ¡Que hoy tanta pamplina me entra de escalofrío! ¿Quién será este fantasmón que apareció de repente, vestido de colorines y lleno de inconvenientes? Soy el que soy, nada más. No tengo cuerpo ni forma. Fastidiar a los demás es mi misión y mi arma. Como ves, tengo dos caras. Y de veras te aseguro que aún sin tener ojos veo el pasado y el futuro. Desde el principio del mundo, mi espíritu ya existía y la maldad de los hombres yo he presenciado día a día. Este mundo está podrido, sois hijos de la avaricia y todos terminaréis esclavos de la codicia. ¡Ay, raza maldita y triste! ¡Esbirros de Satanás! Vuestro fin está muy cerca y yo me voy a alegrar, porque soy vuestra conciencia. Yo soy el hoy y el mañana, el ayer y el antayer, y me llamo Tarambana. Llegado del monte y a apacentar mis ovejas, entre el poder era pues no, ay, madre de fiesta. Y espantó la farabonda, aunque la música suena, que el país se mete un poco este, estallando en la cabeza. Al pasar el puente de Bro, me encontré una madrilla que venía hacia aquí con ruido y algarabía. Como no sé lo que pasa, y yo soy mucho draguero, detrás de ellos me he venido para resolver el misterio. Y alguien llegando aquí, me encuentro a mi mayorar, todo vestido de gala, y que no para de hablar. Yo no sé si es mi ignorancia, lo que me ha contado o me ha llegado, pues que el pueblo de tu edad ha perdido la cabeza. Grande estaba tu ignorancia, pues siendo de esta tierra, no debías ignorar la magnitud de esta fecha, pues es San Juan el Bautista, la fiesta que hoy se celebra. Y por él se visten de gala el barrio y Tudela entera. A nuestro santo patrón en su día festejamos. Y para hacer el paroteado, aquí todos nos juntamos. Ahora veo, mayorar, que esta fiesta no es en vano. Que si grande se polvoreó, así lo requiere el caso. Pues todos estos festejos que se vienen celebrando, pequeñas gonzas de ser, para honrar a tan gran santo. Pues, madre, ¿cómo has dejado grabada con tu salida? ¿Quién iba a esperar de ti tan grande sabiduría? Pues nunca te voy a decir una cosa tan cabal. Pues cuando no estás borracho, estás loquico de atar. Eso pasa, mayorar, porque usted no me conoce. Que antes de que abra la boca, ya me está tirando cosas. Reconozco mi faldilla, pero son todas geniales. Pero es que a usted le parece que son pecados mortales. Has visto y comprobado que en esta cochina vida, si te ponen mala fama, la vas a pasar por vida. ¿Cómo puede Rabadán hablar con tanto descaro? Sí, ya sabes tú que tengo mucha más razón que un santo. ¿Qué me dices de tus cuerdas, borracheras y arrebatos, riñas, peleas y líos, embustes, chismes y engaños? ¿Qué me dices de las veces que abandonas el rebaño para irte por ahí de cuerda a que te soplen los cuartos? O de aquella otra vez, que vendiste 10 corderos para irte a jugar las perras y te dejaron en cuero. ¿Cómo puedes hablar tú, capitán de los borrachos, que te pones a beber y terminas hecho un asco? No me pongas esa cara de martirio y sufrimiento, que en cuanto me doy, ¿verdad?, ya estás dándome tormento.